Lo yena nguMampinga, unto yomntwana, sisikhukukazi esaziwa nasekhayeni, yintombi enisiqu wemfutshane, ezele yintlonipho nenzolo, iyakhanya ngokwentsobozi, ungafunga uthi ngunodoli. Ubuhle bayo buyandiaazisa bundixoza. Nqwa nembiza epheke inyama. Yona itsala nawuphi na umdla wendoda, kodwa ukhumbule ayisosithwanguthwangu esi, yintombi ezithandayo nezinakekelayo. Ndiyivela usizi enothi zincame, mayixole isela amanzi ncame, kuba amaJermani semfanele, izidwesha zakuthi sezimamkele, igazi lenkomo lona seliphalele, ubufazi bona bumfanele. Tyhini, ndithi mjongeni xa etshayela ibala, isitho sakhe asifanga mnyama, usinikiwe isamkelo sokunakekela indoda. Nithi niyawube ndiphinde ndive na? Kuba ilizwi lakhe linkqenkqeza ezindlebeni, sele ndisendleleni. Ubukho bakhe ayisiso isono, ingebubo nobuvuvu, nto nje bubulumko obungenampoxo. NguGift Gama.